Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä rɛy lɛr kä mɛ ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n der subscribe kä Nuer Online TV channel, lam nyuɔ̱n support, kä der notification bell bä der jɛ tuany. Kɛ ɣöö dee lɛr in kɔn ti lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kä la rɛc. Tëëkɛ jɔw banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca kuɛn kɔn mi go̱o̱r ɣöö dee raan der jɛ liŋ. Ɛnɔ ɛn ruacɛ dan bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ta̱a̱ dan ɛn ci Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuäri kɔn ɛn ca kɔk, ci gua̱a̱th mal kädiɛn kɛ Nuäri cɛ thuɔ̱k. Ko ni run la kɔn mal a lat kɛ naath bɛ kɛn ca jɛ bi luɔth. Ɛnɔ, so banɛ jɔw banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca jɛ lat kɛ jɛ kɛ go̱r kɔn ɣöö dee kɔn in kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn dee kɔn kɛ liŋ kɛ kɔrɛ. Banɛ ɣöö ruac kɛ ta̱a̱ ko̱r dan ɛn tuɔɔk walɛ kä video rɔ̱diɛn duni ɣöö canɛ video mi canɛ kɔn thuk kɛ nhiam ɛn ni canɛ wä thi̱n kɛ liɛŋ. Cɛ lɛr yɛn ɛ rɛl a dee jiö mal a gua̱a̱th ni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n. Bä jiö min banɛ la̱th lät a do̱o̱ mä tɛkɛ ram mi ci wi̱cɛ thuɔ̱ɔ̱k. Mä guic ɛn ɣöö tɛkɛ kuändɛ mä go̱o̱rɛ. A ŋääth ɛn ɣöö thok duëël Nuääri ci mal ɛ thuɔ̱ɔ̱k. Kä min ba nyɔk kɛ mä la̱r kɛ Ja̱ŋ ɛ nyɔk. Kɛ ɣöö kɔn canɛ mal i̱ ti jiɛn, ti jiɛn, ti jiɛn, canɛ kɛ tha̱a̱ny. Ti lɛ mɛ pa̱a̱th thi̱n. La tha̱a̱ny nɛn ɛ mal kɛ ɣöö la dhim ba kɔn wä nä. Ɛ ɣän ɛ guɛy jɛ. Ci bia min bi pa̱a̱th kɛ Ja̱a̱ŋ kä ɣöö ni ciaŋ. Banɛ mal la tha̱a̱ny nɛ, banɛ wä li̱w thi̱n bi pa̱a̱cdɛ bɛ la duundiɛn. Ɛn täämɛ mal ëë tha̱a̱ny nɛ kä Kɔrthum. Ɛmɛ tɛkɛ ram mi ŋot kɛ gui̱eek ɣöö tɔ̱ kɛ mal. Ɛ mal mi ca ram ëëdan ëë tha̱a̱ny jɛ la Riek Macar. Ca yiɛn. Ca kuäär in di̱i̱t ɛ yiɛn. Ca wä dhäräni kɛ yiɛn. Naath tɔ̱ na̱k kɛ thor gua̱a̱ŋ tɔ̱. Gaat tɔ̱ bökɛ kɛ ria̱a̱ŋ nhiali kä Nathɛr kɛ Köpɛ kɛ Wulaŋ kɛ Maiwut. Ram ɛ jiök naath ɛ malɔ. Ɣän ɛ guɛy jɛ mal jiɛcdɛ ni la̱tdɛ. Ɛn ɣöö jɛn riäŋ 24 thaak. Tɔ̱ŋ ɛn jɛn cɛ ki̱i̱l kɛ jɛ ɛn ɣöö tɔ̱ kɛ mal. Kɛ ɣöö guɛy jɛ ɛn ɣöö thil ɣɔw mal. Nɛy diaal in te kä Wa̱a̱t banɛ ɣän nä. Kä nɛy diaal in te kä Yio̱o̱t banɛ ɣän nä. Kɛ ɣöö kɛ wuni tëë ca nääk kɛn thäär ɛn kä Yio̱o̱t. Mä ŋot Kuɔth wec. Jaakɛ kɛ kä ɣöö ŋot kɛ tekɛ thi̱n. Cä kɛ min ca Majur nä kä Nathɛr cɛ pek lätdä jɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ëë cɛ gaat nä kä cɛ män nä kä kuɛn na tɔ̱ ci riŋ kɛ kä run ti diaal tëë. Ɛ ɣän ämäni ɛ nɛy diaal ɛn kɔn ti ŋot kɛ mi li̱p kä ci Salva Kiir kä jiö cikɛ dieyni. Kukɛ lɛ ŋuɔ̱t rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö ba na dɛt ɣöö kɛ dieyni. Kä ci kuäär ëë no̱o̱ŋkɛ kɛ genocide 2013. Ciɛ kä ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn cikɛ ŋuɔ̱t ɛ nyɔɔl lan dec. A thäp ruac in ca la̱r jɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kä ca marɛ kɛn kɛnɛ ji̱ dhɔaariɛn. Ɛn ɣöö malicat tëë kɔn tëë ca naan nä Mathiaŋ Anyɔɔr kɛnɛ Ti̱i̱t Wɛŋ ci ri̱wdiɛn cikɛ thuɔ̱ɔ̱. Mä ɛn täämɛ tɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ŋot mä ca go̱o̱rä kɛn ɛn ɣöö bikɛ wä kä cië mani kɛ tëkdiɛn kɛ luaŋdiɛn kä ɣöö Salva Kiir ci kuäärɛ cɛ thuɔ̱ɔ̱. Kä mal ɛn ba nyɔk kɛ mi la̱rkɛ kä jɛ ɛ Apirkin cɛ thuɔ̱ɔ̱ näkɛ mal ɔ cɛ yiɛn Riek Macar. Mä wä rɛy cäŋ i̱ gua̱n ŋän ɛ cɛn thatdɛ kɛ tëër thil askiri. Ni ɛn dee ni jɛ laap tëë kɔn tëë wa ka̱m jɛ kä Jubɛ. Naŋ kɛ nä kumɛ Thudan. Ɛn ɣöö kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ ɛ kɛ ku nyuur kɛɛl kɛ jɛ. Mä walɛ ca yiɛn guɛy jɛ ji̱ raam ɛ wur ɛn ɣöö tɔ̱ ɛ malɔ. Guɛy jɛ ci wi̱c Nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ bi nyɔk ba̱l. Kɔn gaat tin ca näk kä Maiwut kɔn nɛy ni te lɔcdiɛn kɛ wec Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn nɛy ti ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö gua̱ndɔɔŋni kɔ dieth kɛ wi̱c. Kɔn nɛy ti ŋa̱ckɛ ɛn ɣöö wec Nuɔ̱ɔ̱rä la cuɔ̱ŋ kɔ nhiamdɛ ni ciaŋ. Cakɔ cuɔ̱ŋ nhiamdɛ kɛ 1991. Cakɔ cuɔ̱ŋ nhiamdɛ kɛ 1997. Cakɔ cuɔ̱ŋ nhiamdɛ kɛ 2005. Cakɔ cuɔ̱ŋ nhiamdɛ kɛ 2013. Mäni 2014, 15. Ŋa̱ckɔ jɛ ɣöö kɔn wuni thok duëël Nuɔ̱ɔ̱rä. Min mi ci riɛk wec ben kɛ wäär. Dee raan derɛ wä ko̱o̱r bidun gi mith kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ riɛk ɛ bä ciek bä nä dee kɔn nään ɛ jɛ. Ɛ ɣän ɛ walɛ mëë ci ji̱ mi̱eth ca Riek Macar lä kɛ mɔ ɛ kɛn. Nɛy rɛy thi barnamij. Nɛy ti la̱rkɛ kɛ ɛn täämɛ mi ya kuäär yɛn yiɛn ɛn ɣöö mi ca Riek Macar yiɛn thiekɔ mi cä lɛ kɛ Kiir ɛ nyɔk. Kul raan bɛ guic ni gaatkɛ kä cäŋ ëëdan jiökɔ kɛ ɛn ɣöö kɔn wuni tëë gaŋ kɛ wei. Kɔn wuni tëë la̱rkɔ talimat cäŋ ëëdan ëë nyuɔ̱ɔ̱rkɔ kɛɛl kɛ Gatdet Yakä. Thilɛ ram mi cɛ moc talimat mi cu niɛn kä Mayɔt kɛ ɣöö cäŋ ëëdan ŋa̱ckɔ jɛ ɛn ɣöö mi läthi ka̱kɛ kɛ ciöör wec kä ci wec da̱k. Lazim bi rɔ lat ɛ ɣöö ji̱n wut. Ɛn täämɛ mëë ci Riek Machar duɔth kɛ män ti nhɔakɛ ni yio̱o̱kiɛn, nhɔakɛ ni gaatkiɛn, ca wec nuɔɔri kui̱c ɛ kɛn. Ɛn walɛ ɛn kɛn ni yia victim. Na̱kɛ kɛ kɛ li̱wäni, na̱kɛ kɛ kɛ amini, na̱kɛ dëëcnikiɛn, na̱kɛ gaatkiɛn. Ɛ kɛn ŋot kɛ tekɛ na mal. Bä yɛ jiök wec Lɔkä. Ɛn Lɔw Nuäär ɛmɔ ɛ Kath Amɛr kɛnɛ Pa̱a̱n Jak. Ni ɛn ëëdan ëë cu liŋ li̱th cuɛ bieyni da cuɛ kɔn ka̱m biey in do̱l kɔn Lɔw kɛnɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak ɛ ɣöö lazim ɛn garaarɛ min cɔal ɛ order min mi ci Daniel Turam cɛ kärpi̱t ɛmɛ do̱l cɛ yian ba ŋa̱c cɛ jomor ɛn ɣöö lazim bi na li̱w bi ɣɔw tekɛ garaarɛ. Ɣän ɛ thok duëël Nuäärä mëë ca gaŋ ɛ bɛ̈ɛ̈i kä Lɔw Nuäär ca gaŋ ɛ buɔɔk kä pɛl kä Gaawäär. Ɛn walɛ ciɛ dee bɛ lar ji̱ mi̱eth ɛn ɣöö Lɔw kɛnɛ Gaawäär ɛn ɣöö ca wec Nuäärä ca bi gaŋ ɛ kɛn. Ɣän ɛ kac kä kɛn nɛy tɔ̱rɔ̱ nɛy tin jäl kɛ buɔlkiɛn ba kuändiɛn ba naŋ ɛ kɛn lakin ŋot kɛ bikɛ tekɛ kac. Thilɛ mɔ ba lɛr ɛ kɛn. Köön thuk duëli da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Ɛ niŋ ku Kuoth kɛ lɛ lath lɔɔc Nuäärä mi mɔ nuth Nuäärä mi ca yio̱o̱t käp la li̱w Lɔw thi̱n kä mi ca yuac käp la li̱w Gaawäär thi̱n kä bi Nuääri diaal bikɛ wä li̱w thi̱n. Ɛ ɣöö kɔn canɛ dee mɛ nhök ɛn ɣöö wec Nuäärä min gɔaa lazim tɛɛr ram mi bi däärä bɛ ŋuɔ. Ɛ ɣän ɛ ruac la̱t kɛ panandan min gɔaa kä Köpɛ ɛn ɣöö kɔn Nuääri cakɔ wec rɛy ni däär cia rɔ bi mɛ ruɔl. Ci Nyawulaŋ cɛ Gaawäär bi jiöp ya rɔɔdun wec in wanɛ mɛ bi Ja̱a̱ŋ Cuɔɔr kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Ɣɔal kɛ thoi tëë kɔn tëë juɔc kɛ buɔɔk kä pɛl ɛ bikɛ luny muun. Guɛcä jɛ nɔnɔ ɛn ka̱cdɛ yɛ pek wi̱i̱ kuurä. Ɣän bia rɔ rial kä yɛn nɛy ni naath. Bia rɔ rial kä yɛn nɛy ni naath ɛn ɣöö banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl. Banɛ lät kɛɛl. Banɛ car kɛɛl. Kɔn nɛy ti ci duɔth tekä ti ciɛ ɣöö kɔn tɔ̱n tiɛɛl tɔ kɛ ɣöö canɛ duɔth tekä. Ma walɛ banɛ nɛy tëë ci li̱w tëë na̱kɛ Salva Kiir kä cuɛ lat ɛn ɣöö ciek dhɔaaran mëë ci rɔ bar ëë ci wä kä thi̱ji̱n kä ca cɔwdɛ nä ɛn ɣöö ɛ laki. Ɛ ɣän ɛ walɛ mä car nɛy tin kɔn ti mi̱th kɛ kä Kiir. Ɛn ɣöö ci ɣɛ̈dan ci tim ciɔaadɛ mëë ciɛ ba̱ny gaat ti rɛ̈ɛ̈ni. Ɛ cɛ thuɔ̱k ŋäc Nyawulaŋɛ ɛn ɣöö män ti kur da̱ŋ ŋuan tëë cɛ gaatkiɛn nä tëë cɛ gua̱nikiɛn nä wi̱i̱ gaan wäär thilɛ mɛ yɛ ka̱mkɛ. Bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wäth diaal tëë kɔn tëë li̱w kä yio̱o̱t kɛ ɣöö lazim ba dhɔr gaŋ thilɛ mɛ ca ka̱mkɛ Nyawulaŋ. Ɣän ɛn walɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö Riɛk Gai cieŋ ëëdan ëë nak kɛ gaat Lɔ̱kä diaal tekɛ kɛɛl ɣän ɛ Kiir. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ram mi ci duɔth mi cäkɛ ram mi ŋa̱cnɛ mi mɔ amin alam. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö cäŋ ëë cuɔth kɛ Nathɛr ëë dieth kɛ jɛ thi̱n. Thilɛ mɛ cɛ lat cieŋ ɛ lat Kiir ɛn ɣöö 1991. Ëë ca näk nɛ kɔ kä Nuääri. Ɛn cäŋ ëë te duɔth tëë cuŋ ɛ jɔw Kiir. Tëë wut in la cal ɛ Ŋuɛn Muny Tuil tëë cuŋ ɛ jɔw Kiir. Tëë Gatruɔth May tëë cuŋ ɛ jɔw Kiir. Kɛ ɣöö ŋa̱thkɛ rɔ ɛn ɣöö ca lɔcdiɛn pat kɛ wec Nuäärä. Cikɛ wutni ti thuɔ̱ɔ̱k lakin bi ta̱a̱ riɛk bɛ nyuɔ̱thkɛ. Ɛn ɣöö ɛn kuäär kua̱r in la̱rkɛ kɛn kɛ Kiir bɛ thuɔ̱ɔ̱k. Ci täämandɛ lazim cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö lazim thikɛ cieŋ mi bi leydɛ nyɔk ka̱c kä ɣöö ci män ti nak kɛ män nhiamdiɛn. Ɛ lazim mi mi̱thkɛ kɛɛl kɛ mi jirim ci tuɔɔk bi nyɔk wi̱i̱ Nuäärä. Ɣän ɛ kɔn diaal banɛ ja̱l kɛɛl nɛy ni naath. Bä yɛ jiök mal a ba nyɔk lätni mɔ. Ɛn nɛmɛ ci ja̱ŋ a la̱t ɛ ɣöö bɛ ter kɛ yiath piny thilɛ kuäär mi bɛ nyɔk kɛ mi go̱o̱rä kä Junub Thudan. Kɛ ɣöö canɛ gaŋ kuäär jɛ rɛɛm ti lärä kɛ run ti 47. Ca naan mi.